Hallo, hier is der Yankee un des is Let's Play uff Pälzisch. Des ganze Let's Play werd im Pälzer Dialekt sei. Falls ihr Probleme hawwe sollten un ich net besonders deutlich spreche sollt, beziehungsweise ihr mich net verstehe sollten, äfach nur in de Kommentare Bescheid gewwe un dann kümmer ich mich dodrum, dass ich e bissel langsamer sprech, damit ihr's aa verstehe kennt. Ja, heit geht's um The Last of Us. Des werd uns wahrscheinlich aa e ganze Weil verfolge, weil des Spiel dauert recht lang. Ich fand des 2013 äfach nur unglaublich geil un es war für mich des große Spiel, was ich 's letschte Mol gezockt hab. Also, es is eigentlich wirklich 's letschte große Spiel gewese, was ich so gespielt hab, un es hat mir tierisch Spaß gemacht. Un deswege hab ich mir gedacht, komm, die Remastered-Version, die woll ich mer sowieso noch kaafe. Un do kann ich des genauso gut als Let's Play verpacke. Muss ich dazu sage, es is mei erschtes Let's Play. Un ich hoff doch, dass mer des Ganze gut durchkriegen un dass ich des Ganze aa noch relativ gut hiekrieg. Falls ich spoilern sollte, beziehungsweise wenn ihr des Spiel noch net kennt, gebt mer äfach Bescheid, ob ich spoilern darf. Ansunschte halt ich die Gosch un mir genießen des äfach nur ohne irgendwas un ich kommentier dann die Szene danoch, weil es gibt so e paar richtige Bombe-Szene. Awwer ich mach nur de Mund wässrig, wolle mer doch gleich mol afange. Mir fange mol a mit The Last of Us, mache e neies Spiel un mache es mol uff leicht. Ich mein, mir müssen uns hier net de Riss gewwe. Es is äfach nur fast durchzuspiele un es werd aa kee Pro-Gaming-Video werre, wo ich dann äfach nur alles durchspiel mit alle Easter Eggs un so weiter. Mir wolle äfach nur unsern Spaß hawwe. Deswege, mir mache mol uff leicht. Un falls es eich gfalle hat, wenn mer mol durch sin mit dem Ganze, do kenne mer's meinetwege aa noch hier in Modus normal, schwer, Überlebender oder erbarmungslos, wo's dann so richtig übel wird. Awwer heit probiere mer's erscht mol nur mit leicht un mache uns net so viel Riss. Jo. Dann speicher mol. Des Ganze fängt dann jetzt aa gleich a. Ich spoiler jetzt äfach mol. Des fängt jetzt aa mol a mit dem Intro sozusage. Un des Tutorial, des kummt dann erscht danoch. Also so viel kann ich zumindest mol verrote. Heit werd's wahrscheinlich nur bis zum Intro gehe, des Video. Des nächschte müsse mer dann mol gucke, ob ich dann vielleicht noch durchs Tutorial durchkumm, weil ich mach immer so 15 Minute Clips. Gucke mer äfach mol, wie weit dass mer kumme. Un ja, dann hämmer äfach unsern Spaß mit dem Spiel, weil es hat wirklich alles. Es hat Charaktere, es hat Tiefgang, es hat Story zu erzähle. Un 's Allerschänschte find ich, es hat immer wieder so Elemente, die em vertraut vorkommen. Vor allem, wenn mer die Straße gelese oder gsehe hat. Oder wenn mer The Walking Dead guckt, awwer es is äfach vollkommen innovativ. Un jetzt geht's schon los. Tommy, ich. Tommy, Tommy, hör mir zu. Er ist der Lieferant. Er ist der Lieferant, okay? Ich brauch den Job. Ich verstehe. Lass uns morgen früh drüber reden, okay? Wir reden morgen früh. Okay, bis dann. Hey. Rutsch mal. War ein harter Tag, hm? Warum bist du noch wach? Es ist spät. Oh nein, wie spät ist es? Du solltest schon längst im Bett sein. Hauptsache, es ist noch heute. Kleines, bitte nicht jetzt. Ich hab keine Energie dafür. Hier. Was ist das? Dein Geschenk natürlich. Du redest dauernd von deiner kaputten Uhr. Da dachte ich, na ja. Magst du sie? Kleines, die ist. Sie ist schön, aber ich glaube, sie ist stehen geblieben. Was? Nein, nein, nein. Oh, haha. Wo hast du das Geld dafür her? Drogen. Ich deale mit harten Drogen. Oh, gut. Dann kannst du helfen, das Haus abzubezahlen. Ja, bestimmt. Sarah, Kleines, du musst mir deinen Daddy geben. Onkel Tommy, wie viel Uhr ist es? Ich muss dringend mit ihm sprechen, da ist so. Onkel Tommy? Hallo? Dann geht's jetzt auch gleich los. So, de Papa is wahrscheinlich net daheim. Un de Unkel hat Was ist denn da los? Un jetzt gucke mer mal e bissel rum. Ach, verdammt. Die hab ich total vergessen. Ah, was steht denn drin? Ah. Ja, das is doch nett, das wünscht sich ja jeder Vater zum Geburtstag. Na gut. Gibt's auch im Zimmer was Spannendes? Ne. Aber ich kann gleich jetzt schon mal als erschter Eindruck sage, im Vergleich zu der PS3-Version hän se hier einiges schäner gemacht. Also die Grafik is nochmal e Spur besser. Un es sieht einfach wirklich schäner aus. Das hab ich jetzt auch in dem Videoclip gemerkt. Die hän's wirklich nochmal remastert, wie's der Titel schon sagt. Das gefällt mir jetzt schon ganz gut. Ich bin mal gespannt, wie dann spätere Szene aussehen. Ja, ja, 300 Prozent. Mysteriöse Infektion. Liest man in der Zeitung, denkt sich, bla bla bla, das passiert sowieso net. Und dann kommt das, was jetzt gleich kommt. Und dann herzlichen Glückwunsch. Gut, dann gehn mer nochmal ins Zimmer vom Papa. Bist du hier? Im Zusammenhang mit der landesweit ausgebrochenen Pandemie. Verdammt, wo bist du? Uns erreichen Berichte, dass die Opfer der Infektion zu erhöhter Es ist in der Nähe. Aggressivität neigen und Sofort alle hier wegbringen, es tritt Gas aus. Hey, los! Es scheint, dass die Soldaten hinter mir. Hoppla. Was war das? Das sah net so gut aus, ne? Ne. Dad? Ich glaub, das wär so der Moment gewese, wo ich mich auch spontan eingestuhlt hätt. Hoffe mer mal alle, dass ich nie in die Situation komm. Und? Oh, oh. Sieht net so gut aus, aber schönes Heisel hän se. Gitarr, Fernseher, Anlag. Hän's net do in Texas. Sein Telefon. Ah jo, Smartphone muss er natürlich habe. Acht Anrufe. Verdammt, wo bist du? 2:15 Uhr nachts. Ruf an. Auch net schlecht. Bin auf dem Weg. Und der Unkel kommt wohl auch gleich. Gucke mer uns aber noch e bissel in der Küche um. Zettelche. Jo, werd spät heit Nacht. Ich seh's. Wo ist er? Da war nix. Geht's weiter. Oh oh. Hund ufgehört. Nie e gutes Zeiche, wenn die Viecher nimmi bellen. Und da is er. Da bist du ja endlich. Sarah, bist du okay? Ja. Oh oh. Ah ne, war nur der Joel. War hier jemand drin? Nein, wer sollte hier reinkommen? Halt dich von den Türen fern. Ne. Bleib einfach zurück. Dad, irgendwie machst du mir Angst. Was ist denn los? Es sind die Coopers. Etwas stimmt nicht mit ihnen. Ich glaube, sie sind krank. Sie sind krank? Ja, da is er. Oh Gott. Jim! Dad! Jimmy, komm her! Komm her! Alles wird gut. Jimmy, ich warne dich! Nein! Geh! Geh! Du hast ihn erschossen. Sarah. Ich hab ihn heute Morgen gesehen. Hör mir zu. Hier geht was Schlimmes vor sich. Wir müssen hier raus. Hast du verstanden? Ja. Tommy, los. Los. Ja, do tät ich auch mal lieber weggehe, wenn der Nachbar schon so durchdreht. Wo verdammt warst du? Weißt du, was hier draußen los ist? Ich hab da eine Ahnung. Komm, Scheiße. Geh da rein. Da ist überall Blut. Das ist nicht meins. Lasst uns einfach abhauen. Nicht meins. In der Stadt durchgedreht. Können wir bitte gehen? Oder sowas. Sagst du mir, was passiert ist? Später. Sarah. Wie geht's dir, Liebes? Da is er, der Unkel. Ganz gut. Machst du das Radio an? Ja, klar doch. Jetzt kenne mer mal e bissel rumgucke. Danke. Die Leit hauen auch ab. Ja, uns geht's super. Eben noch hat der Sprecher palabert. Und wo sollen wir hin? Er sagte, das Militär baut Straßensperren auf. Kein Zugang zu Travis County. Wir müssen so schnell wie möglich weg. Die 71 nehmen. sind denn gestorben? Viele, glaube ich. Meine Familie lag völlig zerfetzt im eigenen Haus. Ja. So baut ma keen Blutz. Großer Gott, wie ist das passiert? Das weiß niemand. Es passiert nicht nur hier. Erst schien es nur der Süden zu sein. Jetzt hört man was über die Ost- und die Westküste. Herr im Himmel. Ach du Scheiße. Das ist Lewis' Farm. Ich hoffe, der Schweinehund hat's geschafft. Ah. Sind wir krank? Nein, natürlich nicht. Woher weißt du das? Sie sagten, es sind nur ein paar Leute in der Stadt. Hat Jimmy nicht in der Stadt gearbeitet? Hat er, das stimmt. Alles gut, glaub mir. Okay. Mal sehen, was sie brauchen. Was zum Teufel machst du? Fahr weiter. Sie haben ein Kind, Joel. Haben wir auch. Wir haben doch Platz. Hey! Fahr vorbei, Tommy. Stopp! Ich hab mehr gesehen als du. Und anders wird kommen. Wir hätten helfen sollen. Alle Idioten, selbe scheiß Idee. Einfach umdrehen und... Hey, was zum Teufel los jetzt? Ah. Net gut. Tommy! Scheiße! Was zum Teufel war das? Hast du's gesehen? Ja, hab ich. Verdammt! Dreh hier, dreh hier! Nein, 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 nein. Wovor rennen die weg? Ich versuch's ja! Oh nein. Wir können hier nicht anhalten, Tommy. Ich kann nicht durch sie durchfahren, Joel! Fahr zurück! Hinter mir sind sie auch! Da, da, da! Festhalten! Fahr! Un an dere Stell mach ich jetzt awwer erscht mol Schluss. Un s nächschte Video kummt gleich.